Hello everyone, tuni in hiche video a hin The Flower of War kiti movie khat explain ana bol kit u hite. A movie kipat in Sue kiti nu in thusim ahin seiyin, Nanking mun a Japan Army hon Chinese gam ana toupha uva akikapto jing lai uvin, Chinese student ija ham chu cathedral mun jon in ahung jam uvin, Japanese Army hon jong kaplih dingin ahin del uvin ahi. Hitichun student ho chu battlefield mun a chun ahung kikhen thang uvin, chuin numei chapang ni tah chu bang chimna noi mun khat a akisel lhon tai. Chuin gal kikap khoh lai tah a chun American mi jukham khat John kitipa jong hi ahung jam lele a ahile, Japanese sepai khat in ana khamin kaplih ding agu tai. Hinlah ama chu Chinese mi ahilou ahet phat in ima lo louvin adalha tai. John in numei teni chu ahin mu in aman jong cathedral mun a pui ding agu tai. Student dang ho chu Japanese sepai hon ahin del pet uvin, Chinese sepai hon ana chang uvin, akilem pet cha a Japan sepai ho chu kaplih ding agu tauve. Chujou in Chinese sepai ho chu aumna mun uva pat a ahung potdoh got pet uvin, Japanese tank le sepai hon khat in kinga louvin ahin kap tauvin ahi. Hitichun Chinese sepai tampi akaplih uvin, mi themcha bou ahuhdoh tauvin ahi. Chinese sepai ho chu lhomcha hijongleu, hangsan tah in agam huhbitna dingin apang uvin, bomb akam nauva tank ho toh chun apoh tha tauvin ahi. Alangkhat a student ho jong cathedral mun chu agalhung uvin, chule John le chapang teni jong chu agalhung tauve. John chu hilai mun a priest pa vui dinga hung ahi jeh chun George kitipa jah a sum athum tan ahi. Student ho jong houin sunga chun mitlhi pumin taona amang tauvin. Chujou in student ho lah a Sue kiti nu pa in hilai mun a kon apuidoh diuva ana kitepna chu amolso lou jeh in Sue chunga alunghang uvin akinah lo tauve. Chuin John in student kinah ho chu ahung phalkhan tan ahi. John in houin sunga chun sum ahol lele in, George in jong amoh vet tho jinge. George Cheng kitipa hi aum talou father pa in aneo lai a pat a ana kivah a, houin a hi student ho lamkai a pang ahi. Chujou in Qinghai River a kon nungah melhoi tah ija ham jong cathedral gate mun chu ahung lhung uvin, George jah a kot ahonpeh diuvin asei tauve. Church hi Western gam ho venbitna noiya um ahi jeh a chu hilai mun hi ahin jot dan u ahi. Hinlah George in kot chu ahonpeh nom poi. Numei hon jong lut teitei ding agu uvin ahile achainan gate chu ahin kihondoh tauve. Hitia gate sung ahung lutlut uvin student ho chun ong vong kah in nungah hung kijot ho chu ana ve uvin, chule John in amaho chu akideipi peipei tai. John in neh ding asep pat in, numei ho jong akisel nau cellar a pat ahung potdoh uvin, nungah ho lah a Mo kiti nu bou hin English ahet jeh chun John chu ahung kiflirt pi in, student ho masanga jat jat asei lhon tan ahile, Sue in jong akihouna lhon chu ajah ada lheh jengin ahi. Chomkhat jouvin Mo in John chu a room a ajui lut in offer abol tai. Westerner ho chu Japanese hon ima alo lou ding ahet jeh chun hilai mun a pat apuidoh diuvin angeh tan ahi. Alangkhat a George in gate chu check agabol pat in Chinese sepai Major Lee kitipa chun hunam in gate ahin honsah in asunga ahung lut tai. Numei hon jong sepai pa chu amu phat uvin aning akitel uvin atheida lheh jeng uvin ahi. Hijeh chun Lee in jong chapang kisukha ahin poh Pu Seng kitipa chu ana vetkol diuvin aseipeh tan ahi. Lee jong apotdoh got pet in student ho lasah gin ahin ja in, aman jong mitlhi lungpum in alasah u chu angai in, chule student ho ajam pet uva akimansah u kengkoh langkhat chu kotphung koma akoipeh in ahi. Ama jong hilai mun adalhah got pet chun Mo in ana kimupi in, agolte ho umchan jeh chun ngaidam athum in ahi. Chupet in glass bottle khat ahung lenglhah in, amani in jong koi ham tia avet lhon le chunglanga John chu jukham puma priest pa von akia a, ngao ren run a ana um chu ahin mu lhon in, Lee in jong John umchan chu amu phat in, iti hiche jukham khat in numei hija hi avenkol ding ham tin alungkham lheh jeng tai. Ajing in student ho chun nungah dang ho chu bathroom ajahsah nom lou jeh u chun ana kibui lo tauvin ahi. Hitia akibui lai tah uvin window a pat meichang khat ahung lenglut in student nu lol chu akha in ahile, ama jong chu athi peipei tai. Chomkhat jouvin Japanese army hon khat chu cathedral compound sunga chun ahung lut uvin, houin chu bulu ding agu tauvin ahi. Hijeh chun numei ho jong akisel lah lah tauve. Chupet in Major Lee jong church pam langa akiselna a pat in Japanese ho thana dingin mun chom chom a bomb akoi lele tai. Student ho jong cellar noi langa kisel deh agot pet uvin, sepai khat in ahin mudoh tauvin, in noiya kisel nungah ho chu huhdohna dingin Seo in jong agolte chu inchung langa apui tou tai. John jong almirah sunga kisel ding agot pet in, thalgin ahin ja in, hijeh chun aman jong alung ahin khel in, numei ho chu gakithopi ding agot tai. Chuin Japanese sepai dang ho jong abanban in houin sung ahung lut tauvin ahi. Chule student ho chu library sunga ana kisel uvin, kot chu bookshelf ho a chun ating tauve. Hinlah vangset umtah in sepai hon ahin mudoh kit thotho tauvin ahi. Sepai hon jong students ho chu sadal in adel lele uvin, chuin avon ho chu asatel peh uvin, kichepnan anei uvin, akai lele tauvin ahi. Chupet in John chu priest pa dan in ahung kisem kit in, sepai ho jah a hilai mun hi gangchal a adalhah diuvin thupeh ahin nei tai. Hinlah Lieutenant Askari kitipa chun ahin nai in, achem ahin kisadoh in, John chu khohelou in ahung lha tai. Hitia Japanese sepai hon jong student ho chu asuhset got pet uvin, Major Lee in numei ho susegu sepai ni tah chu polanga pat in ahin kaplih tai. Chuphat in Lieutenant pa le sepai dang ho jong ahung kisukhom uvin, meithal ginna lang jon dingin polanga ahung lhaidoh tauve. John in kho ahin het phat in, stair sanga pat kilehlha student thi khat chu ahin mutan ahile, ama jong alainat lheh in, hijeh chun student dang ho beh venbit teitei dingin akigel lha tai. Polanga Japanese sepai ho jong Lee in bomb akamna kom ahin phah phat uvin, aman jong bomb ho chu abanban in ahin kappoh in, sepai ija ham athat tan ahi. Hinlah Japanese hon Lee umna chu ahin hedoh uvin, hitichun akiselna mun chu kinga louvin akap tauvin, chule bomb ija ham building sunga chun aseplut tauvin ahi. Chujouvin Major Lee chu agamudoh uvin, akaplih peipei tauve. Lee jong athi toh kitoh in building sunga bomb kikoi atahsa toh khaova akanbet chu akaipoh in, building sunga um sepai ho jong abonchauvin athi tha tauvin ahi. Chomkhat jouvin Japanese sepai batch thah khat hi cathedral sunga ahung lut uvin, chuin Colonel Hasegawa kitipan jong asepai dang ho thilbol jeh chun priest a agel John jah a ngaidam athumin, chule tua pat cathedral le asunga um ho avenkol din aseiyin, aneh diu supply themkhat apetai. Colonel pa chu music ngailu mi ti dan diu chun, houin sunga piano chu agameh in, student ho lhamon dan in aumin ahi. Adalhah masangin cathedral mun ahung kit tengle student hon la asahpeh diuvin aseipeh tai. Chujouvin John le student hon agol teni u chu alunghempi uvin avui tauve. Houin sunga alelut pet uvin numei dang hon kiphat lamtah in ana lamto uvin, aumnau muna ahung lut jeh uvin ngaidam akithum tauvin ahi. George in John chu akihoupi in, numei ho hi ahithei dandan a ahuhdoh din ajol tai. Hinlah John in jong ima bolthei aneipon. Hiche na ban a priest lhem ahijeh chun connection jong ima aneipon ahi. Chujouvin Mo in John chu ahung kimupi in, numei ho a dia apanlahna chunga ahung pahcha in, chule iti hilai mun adalhah thei diu ham ti thu chu aseikhom lhon tan ahi. Alangkhat a Do kiti nu in chapang kisukhapa Puseng a dingin tumging jang khat seh um chu aseipeh in, ajen le in chule alhamon in ahi. Alangkhat a John in jong athima truck si khat seh phat dia agot pet in, Mister Meng in achanu Seo chu ahung kimupi in, Nanking mun adalhah lou jeh in aphoh tai. Aumdan chu Seo chu agolte jaolou a ama bouseh ana jamdoh nomlou dan ahi. Apa in Japanese te red cloth ahin kibu jeh chun achanu jong alungnom mo in, hinlah apa in kihinsona dia kabol ahi tin aseiyin, chule achanu jah a hilai muna pat apuidoh teitei dingin akitimin ahi. Student dang hon jong lungnatah in akihou lhon chu ana ve uvin, Seo pa chu traitor, mi ginum lou tin asei uvin ahi. Chujouvin Meng in John chu aga kimupi in, John in jong gari asep phat got thu aseipeh in, chule gari part akivat jouse chu Meng in ahin thahpeh teitei din aseitai. Hitichun nilhah khojin chanin John in gari chu aselai jouse akhol lele in sep phat theithei asempha in ahi. Mo in jong John chu houin sunga ana ngah in, Seo in jong John chu athimin ana ve in, John chu houin sung ahung lut phat in ajam mang tai. Mo le John jong akihoulim lhon in, chuin Mo in ahinkho thusim umdan aseipeh in, chapangnu Seo in aneo lai ageldohsah thu aseiyin, chule Seo le agolte banga ama jong convent a pat hung khanglen ahidan jong aseipeh e. John jong khamul sao, mi nen tia ahap jeh u chun ama jong nungah hon avet nomna dingin anemul le akhamul chu akiche chom tan ahi. Chapangpa Puseng jong akisuhkhahna maha akhohset cheh cheh phat in ahung lal lheh jeng tan. Amu amal umlouvin thu asei seiyin chomkhat jouvin athitai. John in chapangpa chu lhan a avuiyin, nungah ho le student hon jong insunga pat avet tho tauve. Hitia aum pet uvin thakhat in numei ho chu akikim lou u ahin hedoh tauvin. Aumdan chu Do le Lan chu chapangpa kipasahna dia guitar string holbe dia che hon dan ahi. Chule Lan chu aumna lui uva abilba ahin kidalhah chu gakilelah dinga ana che ahi. Hijeh chun Mo in John jah a numei teni chu gahol din aseitan. John le George jong polang ahung potdoh hon tan ahile, gate muna um guards khat in ana kham honin, John in jong Colonel Hasegawa chu kilepnan aneiyin, numei hon an aneh lou le iti la asah diu ham tin guard ho chu ahin jol lha tan ahi. Lampi a ahung pet lhonin agolpa Terry toh ahung kimuto lhonin, Terry in jong John ana hinna lai chu kidang asa lheh in, chule John chu Nanking mun dalha din atem tai. Hinlah John chu ama bou kihinso ding anom tapon, numei teni chu hol dingin ache peipei tai. Dan le Lan jong aumna lui u agalhung honin, athil dei hon chu ahin kilah jou honin, kintah in ahung kile hon tai. Japanese sepai hon avon hon ahin mu jeh uvin numei teni chu ahol lele tauvin, amani jong akisel lele hon tan ahi. Chupet in Dan in guitar string akhihsah chu ahin hetdoh phat in, amani jong anung lhai kit honin string chu agahol hon kit tai. String chu amu hon toh kitoh in Japanese sepai hon jong ahin mu uvin ahin del tauve. Lan chu akap kha uvin aumna hon chu ahin um tauve. Lan in agolnu chu huhdoh ding agot vangin ahuhdoh jou tapon. Chujouvin numei teni chu ahen uvin melsetah in asuse tauve. Dan in jong sepai khat pa chu apet tan ahile sepai pa jong alunghang val in ameithal chem a chun asun lih tan ahi. Chomkhat jouvin John le George jong hilai mun chu ahung lhung honin, Dan le Lan thilong melsetah a ana um chu ahung mudoh hon tai. Amani jong houin a akile honin, thilsoh chung thu chu agalhut hon tan ahile aloite jong akap tauvin ahi. Chujouvin Mister Meng in John chu ahung kimupi kit in, gari sepna di tools ho le Japanese ho a kon permit ahin lah chu ape in, achanu le numei ho adeh a student ho chu Nanking a pat apuidoh din aseipeh tan ahi. Ajeh chu Japanese hon Meng chu atahsan be lou u ahitai. Ajingin students ho jong sepai ho masanga la asa tauvin, hiche pet chun cellar a kisel numei ho lah a Mosquito kiti nu chun amengcha ahin del pat in, Colonel pan ahin mudoh tan. Siu in jong numei dang ho venbitna dingin Mosquito jong chu student ahi tin aseipeh tai. Chuin Colonel pan jong John jah a student ho jouse chu abonchauva mun khat a perform bol dia ahin pui din aseipeh tai. John in jong Colonel pa le sepai ho hin thil phalou agel ahi ti ahet jeh chun, nemhiu chan decline abol in, hinlah Mister Hasegawa in invitation ahipoi, order ahi tin ahin seipeh tai. Hiche pet chun John in jong Japanese te hin hiche cathedral guard abol u hin student ho venbitna di hilouvin, hiche gulnop abol nikho uva dia akikhet u ahi chu ahin hetai. Adalhah masang uvin numei jouse chu akilepdoh aum theilouna diuvin abonchan asimtoh chet tauve. Student hon jong ipi dia hilai ceremony a chu invite eibol got u ham tin alungdong uvin, akidong to lahlah tauvin ahile Mosquito in jong Japanese sepai hon abolna diu jouse chu aseiyin akap tan ahi. John in jong student ho chu alhem lungmongin alungnopna diuvin ajou jou aseipeh tai. Chujouvin Mo in John chu akihoupi in, student ho khel a ama joh kipehdoh ding agel thu aseipeh tai. Ajeh chu ama jong chapang numei ho ti aphah a chu apa thahpa in ana suhset ahi. Ama tu tobang ahin tu diu anoppeh pon ahi. Hinlah John in a idea chu adeisahpeh tapoi. Jan ahi phat in Sue in student dang ho chu ahin puiyin thil khat aseipeh in, chujouvin abon un houin vum a akaldoh uvin, sepai hon kichepna anei sang uva kichop lhah a kitha ding ago tauve. Chupet in John le numei dang hon jong abol louna diuvin ahung kham uvin, chule student ho jah a, nangho khel a keiho Japanese ho koma che nauvinge tin ahung kham tauve. Chujouvin numei ho jong atoukhom uvin, athusei u chu aseikhom tauve. Abang khat in jou kasei ahi bouve tin asei uvin, chule chapang ho akitha louna diuva asei meimei u dan ana hi. Hinlah Mo in agolte chu ajolin, hiche hi eiho natoh ahin, mihon imaiyin eigel hih jongleu, mi hangsan ihina diu le thilpha ibol theina pen u ahitai tin aseipeh in ahi. Mo tilkhouna jalin numei ho jong ahung kilungtoh uvin, student ho khel a kipehdoh dingin akigel lha tauve. Chule mihon nuisat a amu dan u khelna ding le khat le khat kivengbit to dia akitepnau molsona dingin ahinkho u pehdoh ding ago tauve. Chupet in Sue le agolten jong numei ho khankho ding chu gelnan lungkham tah in ana um uvin. Chuin John in aga lhamon uvin, numei ho hansan dan aseiyin, alungkham louna diuvin atilkhou in ahi. Sue jong John le Mo chu mi duhdah lou a ana gel jeh chun akipah lam lheh in, John koma ngaidam akithum tan ahi. Chujouvin student hon avon ho chu ahin choikhom uvin, numei ho toh thanom tah in akihou uvin, hitichun von ho chu akhuikhom uvin. Chule numei ho jong a-ang u athepna dingin pon akitom uvin, achunga uniform chu aki-ah tauve. Chujouvin kivailhahna abol uvin, numei hon jong aum talou agolte ho geldohna le akihet jingna dinguvin la asa tauvin ahi. Sue in jong numei ho chun hilai mun ahung lut ni uva ahin ki-ah u von hoitah a kivon dan uvin alungmit in amu in ahi. Chomkhat jouvin Mo jong John room a makeup bolsah din agache in, John chu mortician ana hi jeh chun athem lheh in ahi. Ama hinkho ding gel louva student ho dia akipehdohna jeh chun Mo chu apahcha lheh in, chule alungsetna thu asei tai. Numei dang hon jong makeup ahin kibol jou a, amelthah chu amu phat uvin, amahon jong asam u style kibolsah ding ati tauve. Hitichun abanban in akigol phei uvin, John in jong numei ho sam chu abanban in style ahin bolpeh tai. Chujouvin amaho jong akivet nom thei lheh uvin, akidei thei lheh jeng uve. George in jong numei ho chu asima ahile, mi khat ana kilhahsam chu ahin hedoh tai. Hijeh chun George jong ama le ama akipedoh jeng tai. Chuin sam achelhah ho chu achomkhom uvin, John in jong George a ding wig khat asempeh tan ahi. Chujouvin mirror ho chu asepkeh uvin, akivenna diuvin akipoh tauve. Chomkhat jouvin Japanese army ho jong numei ho pui dingin ahung tauvin, John chu gift bag khat ape uvin, Mr. Meng jong sepaipa koma akinoptona bang uva achanu chu apui lou diuvin aseiyin, hinlah sepaipan donse in aneipeh poi. Sepaipan jong numei ho chu abanban in ahin simin, chule John in gift box chu khat khat in numei ho chu ahoppeh tan ahi. Mr. Meng in numei ho lah a achanu amu lou jeh chun alungdong lheh jengin, chule numei ho lah a achaina pen nu chu ahung kicha in ache nom lou jeh in akap tai. Chujouvin sepaipan jong Mr. Meng chu apistol a akaplih in, numei ho jouse chu gari a akipoh tauve. Chujouvin John jong gangchel in houin sunga anung lhaiyin, student ho ahin puidoh in, truck sunga akhumlut tai. Numei ho selna din achung uva box ija ham agolin, chule gari chu vangphat umtah in ahin ginsah in, cathedral mun chu ahin dalha tauve. Chuin checkpoint khat a Japanese sepai hon ana kham uvin, aman jong a permit chu avetsah in, sepai hon anung lang check abol pet uvin aman jong ju bottle kikoi ho chu avetsah in, chule ju box jouse chu adalhah peh tai. Hitichun John le student hon Nanking chu ahin dalhah uvin, Japanese sepai ho a konin ahung sohcha tauvin ahi. Achaina scene a Sue in thusim aseina a, numei ho chu sepai hon i alo uva, achung uva ipi lhung ham, adam u athi u koiman ahet lou dan ahitai. Hichea hin a movie ahung kichai tai.